Toi mor hozorot ól, godo háliya areggúa attack óiye, zibát mare ARSA loiyóre, endilla Mog bagi loiyóre. Dunú group ódode mane ambushot mara accíl de héçe, hárkot goijjé de héçe ekkána sára, ARSA-ye héndilla mane ki, aññí farar nam nodórir onoráre, zaga yíanor mare dóra moro, mane ki, fúçafúçi óiye, kuccú Mog moijjé yó, ARSA-ttú yó kuccú Rohingya Mujahideen Freedom Fighter yó kuccú gáyel óiye. Toi Mog ókkol dárgoi hátiyar felaiyóre, video ibá onorá dekkó, 11, Houthis-e 54 foijjonto drone attack goijjé de héçe Israelor kuccú zagat mare zaiyóre hit óiye, mane ki oin dóri uiththé, kuccú kuccú farm zaga ókkolor mare, keti bari zagat mare foijjé, kuccúre rukké. Toi yían mare buzá zadde Israelor Iron Dome nakam ói giyé de yían. Toi yar fore Houthis-e maijjé de yíanore bout kucíc goijjíl, hénti tinnúa foijjonto zaiyóre nicána óiye, ziyánor mare oin non stop zola cúru goijjé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Amazing Madar Hazrat Ulama Ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor hazrat ól, aziya onorar muúntu kuccú dorhari emergency update. Ar update yíanore, report yíanore zeddúr fare eddúr share goríba, bicí maincé hoi no fare, yían hoi faron bicí zoruri óiye. Toi onorar muúntu aññí pec gorír, video ibá baiththá goríyore onorare banai dir, zeddúr fare eddúr share goró, kom húciyar ófan. Toi part óiye de aziya 427 lombor part. Yíanot mare Doctor Yunuse mane ki kuccú manúic guide goijjé, kuccú maincóre guide gorí, tokriban tinnúa manúic Bormat mare dirar Arkanor zobinot. Toi Arkanor zobinot mare kiyólla dirar de, híba úsong gorí leader boniyóre, military edde Mog loiyóre boithók goríbillai. Bangladecot no, Bormat Arkanor zobinot, onora añárar foidaici zobinot. Toi héçe Doctor Yunuse tinnúa manúic, tinnúa maincór nam onorare aññí hoi, uggúa óiye de Baggunar Mufis, ar uggúa óiye de Abdul Hafez, toi ar uggúa óiye de Hafez Ayub, Ayub yó hoó ibáre, Saiful yó hoó, Donhalir manúic ibá. Toi ítara tinnúa maincóre Bangladecótti guide gorí baze. Toi ítarare toiyar gorí Bormat mare foóñsar aziya. Óito fare aziya ettóne foóñsile foóñsit fare, yáto aidda háliya foóñsit fare. Toi onora fottí zone report yían share goríba, onorar opinion ore onora comment ot mare pec goríba. Yar agotí Mongdore borbad gorí diye tara mili baze. Keéngoríyore? Kuccú Rohingya ókkolottí fucá asé de héndilla manúic ókkolore manúic gona dhahañthi gorí, héndilla mane ki lasot mare, tarar dhahañthi goijjé ói bade kamiyabi ónor fore, Mogor mukót mare, Mogor hátot mare, motor mukót Rohingya ginore eri di tara wapes aigiyói. Toi RSO ye mor báiyain ól fura create goijjé, ehón ítara joldittú joldi Rohingya ókkolore basaibó de zagat, balke aró Rohingya ókkol asé de inore hótom gorí felabillai, fura felabillai, Bangladecor ekule fargara dibillai. Doctor Yunus ódde bura ibá filhal Arkanor mare zaibó, aziya noóile ar háliyar bútore. Toi héçe bútore ei tinnúa maincé guide goríbo. Toi ei tinnúa manúic zaiyére héçe ibáre estekbal goríbo, yáto Mog bagi loiyóre hoto hoibó, yáto military loi hoto hoibó. Onora hoi faro RSO ye ki ki goijjé, RSO ye military loi mili, military ttú kuccú hátiyar wagera loi, Rohingya ókkolore zulum gorí, net ókkol di, Rohingya ókkolore motor mukót mare diyóre, tara aigiyói, balke doriyat mare, diyat mare, hodún Rohingya ókkolore tara yó kuccú zargara diyé de héndilla zana zar, Mogore yó kuccú tara hawala goijjé de zana zar. Mor báiyain ól, bicí maincór lac ókkol tuwai no far, onora dikór, lac ókkol uggúa baze uggúa nili aiyé de, hodún lac ókkol ehón social media r mare, onora WhatsApp group ot mare lok for. Toi ítalla manúic ókkol bicí maincé hoi no fare, takriban 300 or uore manúic cóhid gorí felaiyé héçe hár rohomor Rohingyar mozolum ókkol, mailafuain, morotfuain, bura buzurgo, endilla mane ki masum bacca, hár rohomor manúic cóhid óiye mor báiyain ól. Balke ar kuccú manúic okule fara giyói Bangladecor ere, Toi héçe yó mor báiyain ól, onora aññí goda háliya hoiyí, ehón Bangladec sef nái de hísafe, aijjó kanun lagu no, toi ítara kanun lagu goijjé ói bazi yó. Toi bade héçe yó añára mane ki bála gorí tákiyum. Toi yián óilde ar zan hóbor, RSOr mane ki zibá Dhoktor Yunus asé, ibáye ehón fura plan loiyére toiyari gorí, iín hás hóbor, Arkanor mazé zadde yián. Toi onora sini faro fán, onora fottí zonore zanai diba cis yián, ar share goríba report yiánore. Toi mor hozorot ól, goda háliya areggúa attack óiye, zibát mazé ARSA loiyére, endilla Mog bagi loiyére. Dunú group ódode mane ambushot mazé accíl de héçe, hárkot goijjé de héçe, ekkána sára, ARSA ye, héndilla mane ki, aññí farar nam nodórir onoráre, zaga yián mazé dóra moro, mane ki, fúçafúçi óiye, kuccú Mog moijjé yó, ARSA ttú yó kuccú Rohingya Mujahideen Freedom Fighter yó kuccú gáyel óiye. Toi Mog ókkol dár goi, hátiyar falaiyére, video ibá onora dekkó, 11 second foijjonto. Toi yián óilde sóiyi hóbor. Toi kiyólla Mongdo hoóde yián bicí boro zaga. Ekkán zagattú arekkán zagat mazé ekkán message foóñsabilla dó mor báiyain ól, ek din dui din foijjonto héndilla háñçiyóre zaiyére héndilla message foóñsan foré. Ítara héndilla muckil eto boro ekkán Mongdore keéngoríyore ARSA ye kontrol goríbo. Kiyólla ARSA re kuwot banaitó node, ARSA r fúañti sár node kome. Toi yiánolla bóliyore ARSA r sáitot mazé asé de, ínte ARSA ye hoóde hissá borabor lor. Ódode kom ziíne niki munafik goijjé, ziíne niki kom mane ki ARSA re dahái diye, faní ettí rec node, íinolla ARSA ye zan dibo né mor báiyain ól. Toi mozlumolla tara zan der ódode bodola lor. Toi yián óilde mor báiyain ól, ARSA loiyére, Mog loiyére goda háliya jong ibá óiye, óiye de jong ibá takriban gonthá der gonthá foijjonto fúçafúçi soillíl. Fore zaiyére Mog bagiye drone loiyére attack goijjíl, zaga yián mazé ARSA r báiyain háli ói giyói, zaga yián mazé no accíl ar. Toi yar fore mor hozorot ól, international or hóbor ekkána sára onoráre zanai di. Houthis e sóuwan foijjonto drone attack goijjé de héçe Israelor kuccú zagat mazé zaiyére hit óiye, mane ki oin dóri uiththé, kuccú kuccú farm zaga ókkolor mazé, keti bari zagat mazé foijjé, kuccúre rukki. Toi yián mazé buzá zadde Israelor Iron Dome nakam ói giyé de yián. Toi yar fore Houthis e maijjé de íinore bout kucíc goijjíl, hénti tinnúa foijjonto zaiyére nicána óiye, ziínor mazé oin non stop zola cúru goijjé. Hezbollah ye ki goijjé? Hezbollar zagat mazé maijjé de héçe kuccú civilians cóhid óiye de yiánolla bóliyore Hezbollar commander só zon foijjonto cóhid óiye. Yiánor bodolat mazé jowabi karwait mazé Hezbollah ye mane ki 50 foijjonto rocket maijjé de héçe direct Israelor Haifa hoódde zaga íinor mazé zaiyére foóñiccé goi, héçe zaiyére hit óiye, endilla motorway mazé, garir rastat mazé, endilla local manúic táke de zagat mazé, manúic no more, 17 zon foijjonto gáyel óiye de yián report ot mazé zana zar mor báiyain ól. Toi ehón sirif Rohingya, añára Rohingyare zulum gorédde no Moge, Rohingyare mukaibát mazé cóhid gorédde héen no. Ehón Filistin edde Gazare aziya ho mac, 10 macor uore ói giyói, 11 mac foijjonto golér gái. Aziya ítarare hoindilla goríyore cóhid ókkol goijjé. Aziya ítaralla hone awaz tuler mor báiyain ól? Duniyar mazé honikka awaz no tulibó. Tuáñr mamala tuáñtte cíñgoram foribó. Toi ítalla añárattí sirif rasta uggúa asé de, añára guzori bazi yó duniyare daháile yó honó has no óibo. Añárattí asé de jomat ibar fúañti join óiyore noóile zan don foribó, noóile mal don foribó. Duiyanottú ekkán be añára choice gorí farim de, option ibá baza ar dusára option nái. Ar ekbar onoráre hoi di, sáte sáte Bangladecót mazé asó de Rohingya ól, onorá carefully soliba, huciyaror sáte soliba, honó ekkán golti no goríba. Ar ekkán onoráre sáte sáte aññí hoi di, Bangladecór hálot incállah bodoli aibó, lekin bodoli aile yó añárar mossús Bangladec no, añárar dec no yián, añára mehmán de hísafe, añára ehón zin thaim borbad ói giyói goi, muúmikká thaim íinore borbad no goríyon mor báiyain ól, onoráre yián hoitó mone hoór. Dhoktor Yunuse e tinnúa maincór through Arkanor zobinor mazé zaibálla fura toiyari gorí félaiye, tarár bútoror maincór hóbor. Toi onorá fottí zone zano fán, cis yiánore fottí zagat mazé share gorí diba. Burá bocót mazé só koumore maraite maraite koumore Mongdo ganore yó dóngco gorí di, yá abbar Mog bagir hañsé zar, yá to military loiyore milibó, mili bade tará íinor cánor mazé hotábattá hoibó. Yar fore mor hozorot ól, ahéri update, Bangladecót mazé ehón filhál zedún mujahidin ókkol asó ar nojowan ókkol mujahidinor mazé hissá no lo, onorá dil toiyar goró. Mastor ókkol, alem ókkol, tuáñra yó kiyó cis iginor mazé hissá lo. Agar zodi tuáñra yó zodi, agar zodi cis iginot hissá no lo, dóile Awamigin zaibo hoçé. Ítalla bek házar moranottú boro házar mora mori. Mane ki Allaré razi kúci goríbar niyote, Allar din basaibar niyote, din Islam kaim rakíbar niyote, nizor wotonor mazé nizor maa boin ókkolore zulum goijjé de íinor bodola loibar niyote añára beggúne toiyar ói mor báiyain ól. Añára dekír halot hoddúr foijjonto aigiyé goi, añáráre honikka basa no loibó, agar basa loito Gazar edde Filistinor maincóre aziya eto din foijjonto maran no dito. Yíanot mane añára iborot hásil gorí fari de óile kafi. Bangladecor ítara só, ítara janore forwa no gore, 600 mari faijje, 400 mari faijje. Tará ki goijjé? Ekkubare sorkarore dó ulthai diyé. Lekin añára mar báiyain ól, ek báiye arek báiyore izzot no gorí de óile, to oinno koume añáráre kitó izzot goríbo? Añára ek báiye arek báiyore ador no gorí de óile, oinno koume añáráre kitó ador goríbo? Añára ek báiyore ek báiye naforot gorí de óile, oinno koume añáráre keéngoríyore, mane ki, muhabbot goríbo? Mar báiyain ól, aijja añára ek báiyore ek bái ettefak nái de óile, oinno koum keéngorí añárar hotát mare, añárar awazot mare ettefak aibó hoó sai? Ítalla mar báiyain ól, añárar koumor fáth ibá añárar koumottú gorán foribó, lekin añára hórkot goríyum, Malike borkot dibó. Yían hoitó mone hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.